Coucou, mamie! Stressé. Non, madi. Mon ara, kavout a rentreo de bar. Ya. Ar prantadrel beza seder a tranquilligie. Non. O pell labourad e ma gilvi croaz. Allez, la remettre dans nol, les mains devant ta gueule. Ya. Betek seizer bemde. Petra en eus aze. Ya. Labourat peget. Ema o klas la kadar an on da zonjal ema o Robert Trao. Me boun, na vezou darez al loen. Mais deo kaout a ran traoù d'ober evel... Ya. Zeo. Ar zeiz vet si un ve. Vraiment. Fall eo an amzer eo. An amzer a zo fall eo. Ya, mais... Dam zonj eus traoù n'en deus ket komprenet troaz. Penaos ta un an al. Bez eus un dreiz spécial et trezon. Ar c'hen fina, ne raio nemet kreñfad oc'h a rantez me lar deoc'h. Paouesta! Ya, neus on ket. Sanset e a renfina un dravad e da rouplad. Ober a ran bara eviti. Mais... Setu, meus ket ar memez meziad deus ar rouplad e veltan. Gwelet em eus rekipeo war ar rouedad a mosse, ido bara fresk bep mintin evit an dijuni e barz ar gwele gant ar c'hafe fresk. Oh ya. Evidon za mad an tra. Ar renfina zo ar sort... résidence, méditation, pédost, disparaît. Ya ben, strafulez ar prantad vitan. Mais bon, ne mon ket amañ vid ober var ez ro. Petra? Mais non, ne meus ket ezon mont da gavout ar c'honor. Petra o peus kredet e oant ma unan pe Petra. Pepiniz o diop. Bon, neus etudou. Loskel a ran ar c'honor pe gwir e meus fardet lip e baom eviti. Na on deus. Ha digimeus d'ober ar boued. Ma ni deus ket c'hoant dimezig an in. Nous un ket pioun. Ne met da rezout. Geo ez eus un dra bennak e barz ar pladou. Geo ez eus un an bennak em buez.